Te iwi, waimarie ana tātou i tēnei wā i Te Ururoa Flavell, kaiārahi i te Rōpū Tōrangapū Māori, e tatari mai ana i Te Whanganui-ā-Tara ki te kōrero ki a tātou. Te Ururoa, tēnā rā koe. Tēnā koe Te Manahau. Paora Maxwell, tō tāua whanaunga, ko koe tētahi i tautoko i a ia i tērā tau, kei te tautoko tonu koe i tana āhei ki te tono i te tūranga tāhuhu rangapū o Whakaata Māori? Āe rā hoki, me pērā, me, me pērā ka tika. Mēnā koinei te huarahi e hiahiatia, e hiahiatia nei e ia, hei whāinga māna, ā, ka pai, me, me whai atu ki tōna mutunga mai. Ko te mate kē pēnei te ngā kōrero kua, ka tae anō ka puta, e, kua uru anō rā te ringa roa o, o ngā mea tōrangapū ki roto i te āhuatanga o te whiringa whakamutunga. Kāore au te whakaae atu ki tērā. Koinei au e kaha whakahē nei i te Clare Curran, ā, ka mutu kei te pērā tonu te āhuatanga o te tangata nei a Chris Whāwhue, a Shane Jones anō hoki. Tērā pea, me waiho ake, waiho ake mā te poari anō rā e whakamutu i tāna mahi, kia kitea mai ai mēnā e tika ana nā koro kua puta, ā, mēnā ko Pāora tērā, āe rānei, kāore rānei, ko wai ka mōhio, kāore anō te kōrero kia puta mai. Engari e tika ana rānei te hātepe kei te whāia e te poari, e te uepū o Whakaata Māori hei tohu i te tāhuhu rangapū hou? Ki tāu titiro, e tika ana te hātepe kei te whāia e rātou? Well, ko, ki taku mōhio, ā, nā runga i ngā uauatanga i puta i te wā tuatahi, kāore kore i whai tonu rātou i te huarahi e tika ana. Ā, kāore au te tino mōhio, kāore au i ruku ki te hōhonutanga o ngā kōrero, engari mēnā ko hau, ā, me te āhuatanga o ngā uauatanga i pā mai, ā, ki te āhua, ki te mea tuatahi, ā, te tikanga ia kua whai tā rātou i te tika me te pono, ā, i roto i ngā whiriwhiringa whakamutunga. Mm. E whakaae ana koe ki tā Shane Jones me wehe mai a Georgina Te Heuheu i ngā whiriwhiringa? Nō te aha? Kāore e take o tērā, tōna mutunga koia tētahi o rongo o tētahi poari taku mōhio e tokowhitu, tokorima rānei kei te poari. Tōna mutunga kei, kei a rātou te mahi, ā, kāore e kore kua whakapā atu rātou ki ētahi o ngā tari ki te āwhina i a rātou ki te āta, ā, wherawhera, ā, i te mea e tika ana, ā, ka mutu, me waiho ake tērā iwi ki te whaiwhai haere i te kaupapa kai mua i te araroa. Konei te tikanga o tā rātou noho ki reira, ā, ki te whakatikatika i ngā āhuatanga o te poari, o ngā mahi o Pouaka Whakaata Māori. Nō reira, ko tāku, ā, tēnā, waiho ake ngā tōrangapū ki ngā mea tōrangapū, ko ngā āhuatanga o te poari waiho ki a rātou. Ka pai, me koke ake tāua ki te kaupapa e pā ana ki a Teina Pora, āe rānei me puta mai ia i te whare herehere? Ā, taku mōhio āe me pērā, ā, ko roa mātou e whaiwhai, e tautoko ana i tērā, tēnei, ā, tēnei tamaiti, ā, kua āhua, ā, pakeke ināianei, engari, Ā, nā runga i ngā whakawhiu, ā, i ngā tau kua hipa ake, me te whakahē anō hoki a ētahi ki aua whakawhiu, ā, kua eke ki te wā kia puta ia, ā, ki te whai ao, engari kaua i tōna kotahi me, me kī, me whakakākahu a ia i roto, ā, mō te wā poto, ā, kia kore ia e puta noa mai me te kore tautoko, kore āwhina, ā, i te mea kua roa ia e noho ana i roto i te whare herehere, me whakakākahutia a ia e, e tētahi tari ki te āwhina i a ia. Ka mutu e Te Ururoa, i haere koe ki Ahitereiria i ngā rā tata ake nei, he aha te kaupapa i nanaiore atu ai koe ki Te Pāpaka a Māui? E toru pea, tuatahi ki te tautokoa ki te kapa, i te mea kapa haka, te whakataetae kapa haka i tū i Poihākene i ngā rā tata kua hipa ake, he, he haerenga noa ake ki te tautoko, kātahi ka rua, He toro atu ki ngā iwi, ki ngā rōpū hou kua puta i Ahitereiria, ana ko Iwi in Oz tērā, me ngā Kiwi in Oz, he rōpū kua whakatūria ki te whaka, ki te whakaputa kōrero mō ngā uauatanga ka pā mai ki nā Kiwi, nā Māori tonu e noho atu ana ki, ki Ahitereiria me ōna uauatanga katoa. I waimarie i whakapā atu au ki ētahi, ā, i rongo ake ētahi o ngā nawe, ā, ka toru ko te toro atu, ā, i, ki tēnā, ki tēnā o ngā hāpori i roto i ngā wāhi e rua nei, arā, ko te taha uru ki Perth, ā, ki Poihākena, ki te kī atu, e te iwi Māori, kua eke ki te wā kia rēhita koutou mō te pōti e haere ake nei, e, kaua e noho i te kūware i te kore mōhio, ā, me kaha nei koutou ki te rēhita ka tahi, ā, ka rua, ki te pōti, ā, ka toru, tērā pea kia pōti mō te Pāti Māori. Tangata pukumahi koe e hoa, engari nau mai hoki mai anō ki te kāinga e mihi ana ki a koe mō tō whakawātea i a koe i tēnei rā. Tēnā koe. Tēnā koe te Manahau. Ka pai rā.